Bismillahirrahmanirrahim. Ku izina rya Allah nyirimpuhwe nyirimbabazi. Idha ash-shamsu kuwirat, ubwizuba rizazingwa. Wa idha an-nujumu kadarat, ubw'inyenyeri zizahungurwa. Wa idha al-jibalu suyirat, ubw'imisozi izagenzwa. Wa idha al-'isharu 'uttilat, ubw'ingamiya z'imbyeyi zizarekwa. Wa idha al-wuhushu hushirat, ubw'inyamaswa zizakoranywa. Wa idha al-biharu sujjirat, ubw'inyanja zizacanwa. Wa idha an-nufusu zuwijat, ubw'imitima izahuzwa. Wa idha al-maw'udatu su'ilat, ubw'abakobwa bahambwa ari bazima bazabazwa. Bi ayyi dhanbin qutilat, ni ikihe cyaha biciwe? Wa idha as-suhufu nushirat, ubw'ibitabo bizaramburwa. Wa idha as-samaa'u kushitat, ubw'ikirere kizarandurwa. Wa idha al-jahimu su'irat, ubwo jahimu izenyegezwa. Wa idha al-jannatu uzlifat, ubwo jana izigizwa hafi. alimat nafsum ma ahdarat, umuntu azamenya ibyo yakoze. fala uqsimu bil khunnas, ndahiye inyenyeri zaka. aljawari al-kunnas, izigenda zihisha. wal layli idha as'as, ndahiye ijoro iyo riguye. was subhi idha tanaffas, ndahiye igitondo iyo gikeye. innahu laqawlu rasulin karim, mu by'ukuri yo ni ijambo risomwa n'intumwa yubahitse. dhi quwwatin 'inda dhil 'arshi makin, nyirimbaraga kwa nyiri arushi yubashywe. muta'in thumma amin, yumvirwa aho irizewe. wama sahibukum bimajnun, mugenzi wanyu si umusazi. walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin, rwose we yamubonye ari mu kirere gikeye. wama huwa 'ala al-ghaybi bidanin, kandi we sugundira ibyihishe. wama huwa biqawli shaytanir rajim, kandi yo si ijambo rya shayitani wavumwe. fa ayna tadhhabun, ese muragana he? in huwa illa dhikrun lil 'alamin, yo si ikindi uretse kuba urwibutso ku biremwa. liman sha'a minkum an yastaqim, kushaka muri mwe kugororoka. wama tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, kandi ntacyo washaka keretse Allah nyagasani w'ibiremwa ashatse.